ke assembly along bisi MLA atum hadak lam chethan nangji labangso aputhak. Seta non anta assembly along ta la pivedet lo. Ante itum chini nangpo, la tribal atum aphan kapaji, tribal atum angbong kachechok kachepethi varet ke, la Assam government si arlo pen nangkeklemdun lake. Chini lor nangpo. Non ta KPLA atum aphan, bangpho atum aphan nep-etlo pusi pu. Hala Director General of Police si pu. GP Singh pu bodi pu. GP Singh si pulo. Bangpho aphan nep-etlo. Konatlo nangkebi ante? Itum thekdun longle. Police station ta vanve. Jongsi police station along vanlo pulote alanglitum judicial magistrate along paklang nangji ke, produce nangji ke. Hala ta klemtelang. Non halatum halaso bangpho aphan pilo latum kebipo? Labangso bangpho aphan alanglitum kebi kangtung ke, alanglitum aning kehang aling toipo, Karbi atum lapen la tribal atum mo kapachechokji aphan, monit kapethi akam kapeklemji aphan si lake keklem. Itum chere nangji, ilitum ningje haidet nangji labangso alam. Kopete ilitum aphan pachipethi seroi akam klempikjilang. Non neli ningjebom te dopiklo, ilitum dak lo ta nangtang-etlo. Osomar atum aphan dak ta pulo. Dak kepu lapu helo ne, isi a-line abang porhepo. Isi a-line abang porhepo. These Karbi boys and Karbi girls have become a free domestic servant for many Hindu Assamese families. These Karbi students studying in Nagaon as domestic servants go their home twice in a year during summer vacation and after the annual examination. When they return from home in January after the annual examination, they bring with them some other fellow little Karbi boys, little Karbi girls, to keep them with some other families. There is an increasing demand for these Karbi little boys, Karbi little girls among the Assamese Hindu society as they become free labor at their home. Dak kipu, nelitum le ketok kali lake. Lake Dibrugarh University pensi ka-research si dak ketok. Amen itum pu itum te. Kepulo te hala hala BJP atum hala ahem dam phutpo pathe her dam lepo. Lasi amen pupede. Nanglitum chini tame, nanglitum en tame labang ke. Alo ta en tame. Lahan nang enjoy no. Komatlo la keklem. Mesen akam keklemlo. Latum 2018 aningkan pen non an kacheplang alam si klemlo. Osomar bihek bihek atum, ningkan pho atum, arloso pinso atum aphan, osomar cher cher atum aphan ponpo, Assamese Hindu ahem si pipo, haladak si sakor akam, dormaha avepin pen sakor akam keklemlo. Latum aphan summer vacation ahut, gorom bondho ahut, ahem pachedampo, ako son osomar aso atum aphan ako vanphulepo. Ako ningkreng ahut, chuti ahut hem dampo, ako akaprek osomar atum aphan vanpo. Non Morigaon district, 2000 ta sose a-Karbi osomar atum hadak Assamese Hindu atum ahem do. Lapen chithi ta dolo, lake Sumila Ronghangpi lo, amu atum anta Karbi alam thekthe thangjanglo, lapen hala Bijoy Senar pu abang ta, hala Karbi, Ohomia ahem dobomsi nonke Karbi alam ta thekthedet thangjanglo, apo ape atum aphan ke asap ta chingtungtedet thangjanglo, lapen alangliphan nonke Bijoy Bora pusi akur ta tokdet. Lasonsi itum Karbi atum aphan kapijum akam klem. Son do-olang ason ason, dak kagos along dolang. Lapen eson abang, Supreme Court pulo, Supreme Court pulo, la ningkan 2021 pen, August 22, ningkan 2022 angbong, bang secret killing, 171 secret killing kedolo. Hala 171 angbong bang 56 ke pithi ta pithi lo. Supreme Court ta pulo, henopik akam lo la pusi. Seta High Court abang ke mesen pu papi pu kok abang ke. Amat laso amonit, komat komat la case kipidam alangli Arif Mohammad Yasin Joardar. Arif Mohammad Yasin Joardar. Alanglisi High Court along case pidamlo. High Court ta Assam government atum kipudun apotlo ne kopilo ne, alanglitum a-petition abang, a-dorkhasto abang papedengdedetlo. Alangli ha Supreme Court damlo. Supreme Court ke dengdetlo. Non bisar bomlo. Ilitum a-case ta daksi dodunlo. Lapen ilitum a-case ta pedodun nangne ladak. Non lapu-an ningjesi neli lam kangtonlo. Non ilitum ason kaprek a-program dolang, hala le itum klem peme alang, discipline pensi klem nangji.